musica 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 e a destra sono in due una a destra una a sinistra vado io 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 bravissimo Dai Si sono uccisi da soli Si sono uccisi da soli Sono rimatti due Non dite me di chi No Rexar è stato ucciso da Gairo Dai cara non dite E senza vita c'è un altro Uccise Si Salite Devo chiudere sotto per forza Chi chiude? Non lo so Vai prima prendiamo tutto Guarda tutte le casse che vedo Mi vedi da giù Ecco li hai visti? Oh li ho visti Ma li sto tirando? Sono in quattro Quattro In cave Ragazzi sono fattuto Quello sei tu da Si Scrava ma metti una ballarita Posso Posso Mi sparano Paravo io nel culo No no Sono in cinque Un momento la rumble Ragazzi Dove cazzo No dark Torriamo indietro qui Fa come l'alte Senti al lupo Sono a casa Nella Casa tua Si Eh ma sono morto Ho detto che Giro intorno Dove siete raga Mi troppo l'albero Ah no Qua ho vertica Velo Mi hanno preso da E vedo mica quei porci Tutti nascosti Infinocchiati Seguitemi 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 Dietro gli alberi Veloci Seguitemi Seguitemi Si Posso da Smolio No Vuoi morire Oh merda No c'è uno scontro a poco Tra altri due Si si ve l'ho detto Alleravate voi quelli Stiamo girando Stiamo flancando Io sto passando Di fianco a Smolio Ma dai tu Vuoi morire proprio Diretto Si Sto morendo Dai No no Non muoio Non muoio Guarda come gli facciamo Il culo Ma io non ho La mia cua Ma Cos'hai La mia piccina È il boss C'è uno che sta scappando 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 Dai corri corri Tu passa Destra e da sinistra Destra e destra No andiamo insieme No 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 Non lo vedo io Eccoli Dai non farà tanto Uno è morto Arrivo ragazzi Arrivo Stai giro Bello sei tu Bella Lol Aspettateci uno fuori Eccoli Oh ci sono altro Oh stronzo Fatto Bella Raccogliete tutto Madonna Madonna si Veloci Andiamo M4 Bella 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 Cazzo Bella Non sanno giocare Ciao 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 Ciao